Soy Francesco. Francesco Pergolesi. La máquina más veloz de tutta Italia. Francesco está enfermo. Pero Francesco no se va a enterar al gobierno. Porque el gobierno quiere deshacerse de Francesco. Para que McQueen sea la máquina más veloz. Y eso nunca va a pasar. ¡Nunca! Y a Francesco el coronavirus no le afecta. Porque si el coronavirus es veloz, Francesco es veloz.